Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua no. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom nrog kuv txoj xov xwm COVID 19 nyob rau hauv ntiaj teb thiab teb chaws Nyab Laj. Ua ntej ntawm no yuav los tham txog txoj xov xwm nyob rau hauv ntiaj teb tus kab mob COVID 19. Raws li txoj xov xwm tau tshaj tawm tuaj hnub tim 12 hlis ntuj xyoo 2022 ntawm no hauv ntiaj teb twb txais muaj li 2,451,114 leej xib kis nyob rau ntawm hnub no thiab. Nyob rau ntawm cov tib neeg tuag twb muaj li 13,400 leej cuaj tug raug tuag los ntawm tus kab mob COVID 19 nyob rau hnub no thiab. Nyob rau ntawm teb chaws Tsau Av hnub no twb muaj cov kab mob sib kis li 1,168,207 tug. Teb chaws Npab Miv twb muaj cov tib neeg sib kis li 328,483 leej. Teb chaws Nas Miv twb muaj cov tib neeg sib kis li 283,591 leej. Tsau Av twb nce li 637,531 leej. Teb chaws Tsau Fis twb kab mob nce li 19,332 leej. Tsau Daim Zeeg twb nce li 13,970 leej. Nyob rau ntawm Doo Nam Av hnub no twb txais muaj li 95,915 leej. Nyob rau hauv Indonesia twb muaj li 46,843 tug. Malaysia hnub no nce li 17,134 tug. Nyob rau ntawm Thaib Laas hnub no muaj li 14,822 leej. Philippines hnub no muaj li 4,399 leej. Campuchia twb muaj li 262 leej. Laus, teb chaws Laus twb muaj li 904 leej. Singapore twb muaj li 10,314 leej. Doo Timor twb muaj li 194 leej. Teb chaws Myanmar twb nce li 1,043 leej. Ua ntej txuas ntxiv ntawm no mus yuav los txog ntawm tus txoj xov xwm COVID 19 nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj thiab. Nyob rau hnub tim 12 hlis ntuj npum ib tes twb tau tshaj tawm tuaj yav tsaus ntuj no, teb chaws Nyab Laj twb nce ceev thiab nce tau coob heev, muaj xws li 26,000 leej 32 tug tib neeg raug tus kab mob tshiab. Nyob rau ntawm nroog Has Nois twb muaj li 2,887 leej, Nghệ An muaj li 1,749 leej. Nyob rau ntawm 26,000 leej 32 tug tib neeg raug kab mob tshiab no twb muaj, nyob rau hauv twb muaj li cuaj tug yog los txawv teb chaws los thiab. Hnub no twb txhab cov tib neeg raug tus kab mob muaj li 2,000 leej 70 tug ntau dua nag hmo lawm thiab. Nyob rau ntawm 61 lub nroog thiaj xeev twb tau ua 8,264 leej sib kis nyob rau hauv zej zog thiab. Nyob rau ntawm cov nroog thiab cov xeev uas hnub no twb tau mob tsawg dua nag hmo yog lub nroog Has Teev txawg lawm 986 leej, Zas Lais txawg li 215 leej, Phuv Thom txawg li 172. Ho txog ntawm cov nroog thiab cov xeev uas hnub no nce txhab thiab nce tau ntau dua nag hmo yog lub nroog Huam Bees txhab ntau li 1,000 leej 55 leej, Npab Zaas twb txhab li 377 leej, Laam Xees twb txhab li 352 leej. Xam tuas lej nruab nrab cov neeg sib kis nyob rau ntawm xya hnub dhau los twb muaj li 18,000 leej 77 tug raug tus kab mob COVID 19 nyob rau ntawm ib hnub thiab. Xam tag nrho cov tib neeg raug tus Omicron ntawm teb chaws Nyab Laj twb muaj li 10,192 tug yog raug tus kab mob Omicron ntawm no thiab. Nyob rau ntawm nroog thành phố Hồ Chí Minh twb muaj 92, Quảng Nam muaj 27, Quảng Ninh muaj 20, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Hưng Yên 6, Kiên Giang plaub, Thanh Hóa ob, Hải Dương ob, Hải Phòng ib, Long An ib, Bà Rịa Vũng Tàu ib, Bình Dương ib, Lâm Đồng ib, Ninh Bình ib. Cov tib neeg raug tus kab mob Covid 19 tag nrho hauv lub teb chaws Nyab Laj no twb muaj li 2,423,553 tug, nyob rau hauv twb kho tau zoo li 2,203,770 leej twb kho tau zoo lawm thiab. Ho los txog ntawm cov tib neeg kho tau zoo nyob rau hnub no twb muaj li 9,992 leej. Xam tag nrho cov tib neeg kho tau zoo hnub no thiab cov yav tag los twb tau muaj li 2,206,594 leej. Ho txog ntawm cov tib neeg kho thiab mob hnyav hauv teb chaws no twb muaj li 2,699 tug, cov thawm ua si kua mas nam yog 1,871 leej, cov thawm ua si zoov kaus HFNC yog 335 leej, cov thawm maiv khoo xab leem yog 115 leej, cov thawm maiv xab leem yog 361 leej, cov ECMO yog 17 leej. Nyob rau ntawm cov tib neeg tuag los ntawm tus kab mob Covid 19, nyob rau hnub no yav tsaus ntuj no twb txais muaj li 74 leej raug tuag los ntawm tus kab mob no thiab. Nyob rau ntawm nroog thành phố Hồ Chí Minh muaj li plaub leej tuag, nyob rau hauv muaj peb leej chuyển los lawm los ntawm lub Long An ib leej, lub An Giang ib leej, Sóc Trăng ib leej, Bà Rịa Vũng Tàu ib leej, nroog Hà Nội 16 leej, Đà Nẵng plaub leej, Hải Dương plaub leej, Quảng Nam plaub leej, Thừa Thiên Huế plaub leej, Bình Định peb leej, Cần Thơ peb leej, Đồng Tháp peb leej, Vĩnh Long peb leej, Đắk Lắk ob leej, Đồng Nai ob leej, Hậu Giang ob leej, Lâm Đồng ob leej, Nghệ An ob leej, Quảng Ngãi ob leej, Quảng Ninh ob leej, Bắc Ninh ib leej, Bình Thuận ib leej, Cao Bằng ib leej, Đắk Nông ib leej, Hà Giang ib leej, Hà Nam ib leej, Khánh Hòa ib leej, Long An ib leej, Ninh Bình ib leej, Sóc Trăng ib leej, Thái Nguyên ib leej, Tiền Giang ib leej. Xam tus lej nruab nrab uas xya hnub dhau los, los ntawm cov tib neeg tuag los ntawm tus kab mob Covid 19 twb txais muaj li 89 tug tuag nyob rau ntawm ib hnub thiab. Xam tag nrho cov tib neeg tuag los ntawm tus kab mob Covid 19 nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj no twb muaj li 38,688 leej, chiếm tỷ lệ los ntawm 1,6% so với tus ca nhiễm los ntawm tus kab mob thiab. Ua ntej yuav xaus ntawm no, muaj lus ua tsaug ntau rau nej cov pab txhawb nqa txog lub sij hawm no thiab. Xyoo tshiab thov foom kom nej sawv daws muaj dag muaj zog.